Cuando pienso en ti, mi tristeza crece. Platican algo. Gary. Platica algo. Bien, ni modo que yo solo. ¿Eh? Ni modo que yo solo. Pues sí, aunque sea lo que sea. ¿Tú también? Gary, que apenas cabes en la cámara. Gary, apenas cabes en la cámara. Ándale. ¿Qué? Hola, ¿cómo están? Díganle bienvenido. A ver, aquí tenemos a Nicolás López Morales, Adel Carrecillo. Está tratando de amarrar un cable, pero se le dificulta un poco al chavo. Es nuevo. No está ahora sí. A ver, ahí tenemos a Nico. Obsérvenlo bien. Trae la gorra atrás. Digo, la trae para atrás. Mírenlo. Es trabajador el chavo. Ahorita empezamos a trabajar ahorita y ya se siente cansado. Se siente fatigado. Ahorita está pensando en una chica. Pero él sigue, madre. A veces le echa ganas y a veces no. A veces dice, hay que trabajar otra hora más y dice, de repente dice, mejor vamos a dormir. Voy a cantar un corrido que usted recordará. Nacido allá en Michoacán, de apodo le decían Chile y de apellido Peláez. En una corte en Chicago la gente se carcajeaba cuando el juez salió le preguntaba y se morían de la risa cuando el hombre contestaba: señor juez, no se me
nombre y aquí tiene los motivos. Este apodo me pusieron todititos mis amigos. A mí me apodan el chile y Peláez es mi apellido. Siéntese, señor Don Chile, no se vaya a caer cuando escuchar la sentencia que yo le voy a imponer. 50 meses de cárcel por burlarse de la Chile, de una prisión en Chicago. Y le decía a los que han encerrado, y si piensan lo contrario, ¿cómo están equivocados? Dicen que soy asesino y me acusan de mafioso. En los diarios aparezco como un tipo peligroso. Reconozco no ser bueno, ni tampoco soy maloso. No pudieron detenerme en los Estados Unidos. Ya les hice que le hicieran el honor a mi apellido. Se escapó Chile Peláez, así lo decían los gringos. Esa noche la morena acababa y los muchachos de mí se burlaban y me decían, y me decían, si la morena pide más, si la morena quiere más, si la morena pide más, pues dale lo que quiere. Si la morena pide más, si la morena quiere más, si la morena pide más, pues dale lo que quiere.